da. Ha, ju, ju da. Te gom do? Gom do. Te huttun ejo? Ha, soro gorottun de ejette. Oh. Te ibo honna? Ai, no, hobor no pacche nai, ta buji de. Ba. Oi bujo. Oi bujo. Oi di de, soro gorottun ejille di. A uju obar tui muk lale de. Thom mela he ejillo. Oh, obar uju he. Oni? Oi di de gele. Oi de, muk luye do. Ami homole muk luyonge aro. Uju bara mela he jilo de dijone. Uju mela he jilo de. Agedi. Na de na, hobor no pang. He, tui hobor no pai, te muk luye de. Te agedi muk luye ji. Ei sai, igun aro mije hoda hadon si. Oi, te muk luye de. Oi, di si buju muk luye de. Bekkune mela he jilo. Iji bekkune bella gele bara mela he jilo. Tui hocche more tui bile engineer pass complete gocchoj, hi otara hodonne ejo tui naki matric ano complete guri no aro tui more togey hocche edok din olo. Ah, soda, tara ole giringi baj, tara somajot olode nana babotte manujore sik guri bejal lage. Na, mui tara hoda bicche no jang. Tui jodi engineer complete gorocche oi tacche oi, tui hale to certificate ani more degebe. Ah, Buddho. Ye hi jug puri logi hijeni hona re. Sagori dotte ekka certificate lage. Ikku tole frame gotte certificate dega puribo na. He, mui certificate ani sebar sang. Oi tak mui jangoloi. Ei, tui ekka sunibar sana. Tara na. Asole tui bicches gor. Mui asole ese iye, tor certificate degem bi da. Na, tui degebe ki tar pore. Oi, tak jangoloi.